Halo teman-teman, kita kembali lagi bersama. Hari ini kita akan menggambar sebuah pesawat terbang. Oke, perhatikan baik-baik ya. Oke, jangan sampai berkedip mata ya. Perhatikan baik-baik. Oke, teman-temanku. Oke, teman-temanku yang baik, subscribe dulu dong. Hai, pelan-pelan aja Pak Supir. Yang penting selamat sampai tujuan. Jangan sampai menyentuh garis warna coklat, oke Pak Supir? Yeay, pelan-pelan aja, oke? Alon-alon asal kelakuan, yeay. Dikit lagi Pak Supir, sampai kita Pak Supir, oke, yeay, berhasil.